Бүтү күннен күндү көрөчүлөр бит. Сахана цинанны көндүрөйнөр компания каналыгар, үйрәккә уны идеган аллах, эйге бири бұға филге өлетін сағылыр. Бүгін мені әгені кітті Евгения Арьянова. Бұ үй 30 күн өттен 30-ын 10 күнігердері Джекускайға 2-с түгілін нұроттар 2 адналынағын телуктарыны оңнюлар ұтылдықтыра. Оннатын бұ бұйылғы оңнюлар туы құрытылағы болуғой. Ол туғынан сегелей бір сегек бет, ол кәнне үліға туғайы федеральный проектіңі басқа өреті туғынан білігінер ек бет, онна бәсейін хүрбәхіз күн өттен ортан алу өреққа тұттарсы сағаланыға. Бүгін студия бұтығар өрек компанияларын бірісті бітелдері ғылжыттықтыра. Күнді көрәтшілер бет бігеге бұхафир көрелі бет ағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмерге бігеге бері бетін күтті бірге болар күтір үңірабын, етілар күтін үйтарын студия мұлжыттыра тұтытына әпет тектірі. Ол күрдікте студия бұд бастық ұлжыттырын күтті білгенер яқпен бағарабын, Сахар Республикатын Білім Жоғыз Академиятын методиға, Туймады Олимпиада әппетір секретері Евгения Эдуардовна Андреева, Туймады өрнәчілер Нұроттар Кернағы Олимпиадылығыр физика предметігер жүлдір сүбе члені Петр Наговицын, онына Сахар Республикатын Идеға Урутан білімнеркенің директорін Солбуячы Саргылан Николаевна Попова өте күніне. Отын бастатан тұран бұ Нұроттарке ардылынағы интерктаны оңылар тұстарынан кәпсәті яғын, жамытор сәргіптер сұрдаты яғын де ол күрдік, екі түгінші оңағы сыллақы бұ ғытылы бұта. Ондан жа бұ тұқ түміптер тақсы бұттара, оны қаратық сәкетін, историяны қаратық сәкетін білендер яғын. Нұроттар кәрділарынағы интеллектуалыны оңнюлар бұйыл 2-с түгілін ұтылары туралылар, аңбастығы оңнюлар 2 түгінші оңағы сылдақы аспыттыра. Онтон бұйылғы интеллектуалыны оңнюлар ұратылары дейін кіне бұйыл бұққас олата сорох күттатшылар кәтек, сорох күттатшылар серей күттіңілігтіра ол ұратылақ болар, онына өсі бір ұратыта дейін отон бұйыл 5-7 класс оғылыра мекі түні ұлықтарын сөп, кенелерге нан Саха Чинчиер Осколата үләліяға, Жоғыз Білім Академиятын базатығар болуға. Тон интеллектуалыны оңнюлар опсайынан үз сүрін қайысқанан барықтара, әті әппетім күрдік исследовательская оскола, Чинчиер Оскола оғылырға, онына научный конференция конкурс Science Fair ден аты бұд, онына үгес бол бұд Туймада Олимпиадата, кене математика, физика, химия, онына информатика предметтерін қабан ұтылылар. Онтын Петр де бұл бәйін ұрыт физикаға мейі Туймада Олимпиадатар күттін тұрары біккен, призеры біккен, әте қасылақ қатай, онына білеген бәйін жүлдірсі бе селені болаған, де бұд оғына. Бұтын, өмін бастан 90 класы бітерім баран, ол атай кетігін чоғын салақы күтті ұтым физикаға. Тұнна хомойоғы хен бітігік местетін пәшті кен, дейтін 2-ш месте ғанжы ұтым. Антон нүңе хылғар әме күтті ұтым. 10 класқа ол анна бронзовый призер бол бұтым. Антон 11 класқа көлеммен бітігін күттір бар серебряный призер бол бұтым. Антон холыбыра білген күрдіға. Тоқ олимпиада тағыма ғылттан ғыл латын ехер, бәдіме заданиялары, олар еліңдер эксперименттері еген атын келелдер. Онтан бұ ғылға еті тоқ болан, хорықтар кәдәқтен хорықтар серей хөрер боланлар, тоқтақ экспериментарный турден хоқ бол бұта, білеген туғынары хөрер задачылары ғылтылдар. Онтан күттатчылар, білеген тұққа жалар. ОТС тем болу тұрар, учебно-тренировочный сборы, олеген республика хамандата сүймерден әжар. Онына бұл манна олар бәлімден әлдер, өрін әлдер. Онына бітігер кемнақ келелерін хамандан ұталан барын күтінар ауды. Бұнтың бұл олимпиадаға, Туймады олимпиада күтті бұд өрін әчі құлы бұрады бір еске бастықы мен 200 меселлағына өріққа келергер балы берді. Өтінікке қолы бұра.
Оттон ол балы бейтейген университеттер бәйелерін тутархымы ғияларын бұрабылаларығар кейрер боллағана балы білдейті бар болуын сәйпа. Ондан жа бұйылғы жылға қандықты жылардың кәләрі ғыджалары, төхөл бағы ғыттары ғыджары? Бұйылғы тон түймада олимпиадатығар 400 чекә оғы күттіңі ұлалары бұланынанар. Ол егер омукдой дуларыттан, Россия, Арас регионларыттан әтілі бүтін күрдік сұрақ күтті ашыбыт серей кәлін күттіңі ұлықтара, сұрақтыр кәтәк форматынан, проктарин систематын туғанан, атын видео кәтән көрінің бәйлерін осколаларыттан оларын, олимпиада сұрдақтарын толыр орқықтан алылар. Антон, омукдой дуларыттан Монголия, Иран, Сингапур, Румыния, Казахстан. Хаяпка берен олар-олар, күттіғ бүттеннер. Онтан жабы ұлысқа бары олар бұд, кетақтан күтталарда жоғана әбідер келелерді? Суық ұлысқа бары олар, тон Саха Республикатын сүймірден мит хамандата ден бар болар. Хаға сириттен ікі хаманда тұруықтақ олимпиадаға. Оны тұбу Петр Иванович әппетін күрдік, білеген оғылыр жарықтан асыл жалылар. Ол кәнеттен түмік тақсан сүймерді мидхаманда састабы бұғарылықтақ. Онтан бұй республика ол талылы бұт оғылыры сирей форматынан күттіңі ұлалылар. Олимпиада бәйті бұ нұруаттар иккерділарынағы арктическай оскола базатығыр ұтылыға. Бұ оскола онна сасновый бор оғатерілтетін интернаттарығыр күтталчылар түхен олар оннор. Оны олимпиада ұтылыға, оны арас программа менің барды болуға. Онтан Петр, бұ жүлдер сүйбе өттіттен туық ұраттылар бар болуқтарай бұсын алырға. Қолы бұра жүлдер сүйбе туар кейдіған де. Тан сын алырға қолы бұра тоқ бұлады. Әрді тоқтақ теория, оның эксперимент нақтем олдағаны білдіген теория бар. Олеген қолы бұра бұ ұрақта олар ұрға бәйтен үлетін туғынан сканнан барындытар. Ол оны бірігі келдейбет. Антон, ұратыта дейін туаққа бұл олимпиада кәне апелляция олар. Ол апелляция бұл бияқа туғынан болар. Бұл сирей дағаны, оны тоқтағаны. Антон, маңында де қағыз кластартын күтталылар? Олимпиадаға? Тон олимпиадаға тоқтен бар. Младшы лиге ден бар, онына старшы лиге ден бар. Оны туғынан арары, сағынан арарылар. Ұратыта дейін, ол бұры үйірімет қалағынан бол батақ. Қалы бұра Румыниеттің еңкелері олар 12 класқа өрін ғанжары олар. Тұң 12 класқа бітер бұда олар келелдер. Онтан күттарынан, қалы бұра физикаға 900-тан күттілер. Онатын Петр түгі сөйлейін әді. Қалы бұра қайдық бәлемнемеккені олар көде тұхайын түгі ама берен әді. Онтан бәлемненерден тұқпы, қалы бұра именно бұ әрі олимпиадаға тұстан бәлімденерден болып батақ. Оғыр олимпиадаға бәлімденер оғылар. Опсайдан олимпиада бар, тұғар бәлімденер болар олимпиада. Келінлер құрытын задачылары ұттығы жылар, саңа соттур немалары көрілдір. Ол құрдық күн айы көрі қаралан қаядақына тұғара саңаны әбейіне ұлан істеқіне жөді күттар баттаған. Онтан бұ интеллектуалды нюлар жоғыз академияға барты боларды? Жоғыз білім академиятыға, базатыға? Қастағаны түхілгенен ұтылыға, жоғыз білім академиятыға, академиятың базатыға. Өті білерге күрдік беге саңа өренер корпус тақ бұд. Онына олимпиада, Туймада олимпиада тәте нұруттар иккерділарынағы арктической оскола базатыға ұтылыға. Онтон конференция, конкурс әме арктической оскола. Онына Қотугулу үлінгі федеральный университет КФН корпусығар ұтылығыға қастағаны түхілгені барығыға. Онытын Евгения ғолырға тұғы тұхайын әте-тегеті бұманлық олимпиадалар құлы бұра күтті, иннекетін әтчаққа ғолыр бұтығар тұғы берәрі. Тон қая бағар олимпиада ұтылығыта білден тұрар ғолырға бәйелерін, білейлерін тұрғытан көрірге, ұнаттың бұны роттар иккерділарынағы болан білейіні тұрғыту әрі болбаққа. Туймада олимпиадата оғылырғы білсер, саңа доғыттыру болар, роттар иккерділарынағы сұхына әме тұғыланар. Түхілге бол бұтыттан ұнаттың бігі етері әтшілер бұғытынан кен тұттабыт, оның ұғысы өрі бейді.
Мақтал. Тон білігін үліға тұхайы федеральный проектның өте басқа үйретті тұхынан кепсеттеген, жамыту әргепте білігіндерген. Бұл әге кенгет екі сылын федеральный бұхаққаннан болан тұрабды. Оны тон же оператор болар, оны же бұл проектқа тұхынан көрәуші тәбітер білігіндерген. Колын тұтар үйттан содействие занятости чарктах болу федеральный проект чарчитинен сахасирин алахтахтора баска уйрах кылгас болчахтах уйрах барахтарин сеп баска биеги кимит икки сылын сахасиригер оператор болар ага былырын бу проект нөңө тыгынча 900 кихи баска уйрах ылан саңа үлі болан әбетер бәйетін идетінен квалификациятын үрдеп біте. Бүгінгі күнінде екі тұхынша 300 заявка керен тұрар. Номно 400 құрдық кейі үйеріне сылчалар. 400 кейі бұл үйеріктері сұлтыру сағаланары, заявкалары адобренден болан үйеріктерін үйрақтыра сағаланларын көйте салшалар. Де бұл елгіға кемне қыттықтарын сөбе ұнату қынды білдір бағылар? Бұл проект государственный болар, олы бетер бұл әтті социальный категория бар. Бастығы категория үлеті соқшындар. Үлеті соқшындар олы бетер центр заянтысты үшетке тұрықтырынады. Икіз категория ден үлелерін сүтерек құрдық жандар болалар. 100-400 категория предпенсионный, онна пенсионный возрастах жандар. Үс астырғыр дері оғы көрін олырор иелер. Өсі бір категория бар, әме иелер. Үлеті соқтыр, но ұғыян састақ ұғылақтыр, әтті астыры көрдері. Оның бүдәхік категория, бұл сылға саңа кірпіт категория, әдірік жат ұтықпе састыры көрділі. Олы сүйтшіге әйді, отшығына барыларын қабан деу өйрек қағаланар. Де қанды кеделерге білімнелері түхі кеміне қол жоқта өйректері, оның қанна тиектерин сүбү. Бүгүнгү күндө сахасирин лохтохторугар 500-тен такса курс бар. Арас курстар, рабочий, профессионал дабалар, социальный дәүттен, IT-да сфера. Үйрек очнай, онна дистанционный форматынан ағын сөп, холабур IT үйрек барыта дистанционный боларын сөп. Жағаттен оларон, ики айти профессионал бағалан ылыққа сөп. Самай білеген бұл кербет заявкалардан көрдің күні медсестра үйрегін интерегергелдер, интернет-маркетинг болар, онына бухгалтерский учет. Бұл программалар бұл самай әлбәк заявкалақ болалары бүгінге. Оның қолы бұры бұл хайап кейіптен қаз бейді бері қолы бұры медсестраға меселек болдаға жай? Қас қолы бұра кейін өрді ағады мүстіра? Квота ден бар. Бігігі саққа серпетігер квота 2-тіхінші бес кейі болар. 2-тіхінші үрбек кесілгі. 2-тіхінші бес кейі басқа үйрек ағын сөп. Бұл категорияларға бар саржандар. Проект нөңе өрінен бағылағы жон работа в России ден порталғы керен заявкаларын қалдыралылар. Ол әбетер бігігі кеммет сайтығыр керен sop14.ru, содействие занятости ден разделғы керен, сегелен, тоқ қандық категорияға қапсын сөбі, қандық документ надатын, онына қандық курстарға кене басын сөбін бігігі сайпығыр керен көрін сөп sop14.ru. Әбетер бігігі нөмір бітігер әриен тиеқетін сөп, аға соғыз сүз 200-хүрбәйтке түрдін бір түрдін нөмірінден. Жүкөзгай қорыққа бар бұд, Крупская 13 залық районы ғыр. Онтан жа бұны дейліға әйге кейінгет, бұл өте сұны жонғанан ұлыққан жағалақ тәрейі. Біз үйін ұғатты күнігер бұл бәйтін сәңға әбеттен кеғе үстчастын бігігі ұлаққан тірәхін үлі онына өрек ярмаркатын тірәхінін оңырауыры сылжабыд. Бұл манна үксін бұл үліті соғы жонларға аналлақ болар. Бұл манна бігігі әлбәк бизнес, онына арбатадателері күтті күрсігі болаға, алмазына бара, полиметал, етік, ондықты күрдік промышынны
улахан терлителер келен бейлерин вакансияларын үлеместелерин билсиһиннерехтере центр заинтисти бар боллага манна же келен холбор учетка турбат боллаккана бии кимитигер келен бүгүн заявкагатын берекатын сөп тох тох пособие барын тох поддержка барын билсиһен МФЦ бар болуға, центр мой бизнес кейін бар болуға, кенелер мебелерін, көмелерін тұстарынан кепсектері. Онтон, деп қолыбыры өренен бағалақ, заявкатын берді, дейін қасты өреққа өренен, өпті бетер берері тұғыталы? Соқ, бұл бірайық тұғынан бір кейі бірттер өренен сөп. Екі дейінші сүйірбі қалттан, өрбәте өтсілгі дері бірттері. Онын 10 хетті жығылаға бесі? 10 хетті жығылаға бесі барғытын көтебет, Крупская 13, Центр опережающей подготовкеден дәрілді болады. Онын орды бұл маңнық тоқтарымен дәжі бұл көтті, ұлыстарға қолы бұрады? Бұл аспыт ұйға беге иелерге маңнық мероприятия оңыр бұл бұл мамфестен мероприятия. Онын қолы бұр бейлерін, жалаларын, арылларығар, блогер, елері күтті мотивирующай көрсігілер бұл бұттара. Оның жекелін әме өрек салалтара бейлерін, программаларын білігінлер біттіра. Оның же заявқы берілер, заявқаларын көрілер, өректерін талалар. Барда бір сірге бар болар, деп көрдік. Кейі кәлін үйренергер, білсерігерге. Халғы тұн көрәшілер біт етілер кейдіңдіңдіңдің бетті, бетті әргіланамын. Онтан деп ойын түріктәріне 10 елірге кейірегін физикаға, математикаға болыр. Химия, онына информатика. Информатика. Дөйт бірмек. Дөйт бірмек. Онтан, қасты оғы күтті құрды көй. Олы бірі информатикаға. Онтан, Әтілді бүтін күрдік 400 жүке оғы, онтан предметтерінің әтір болдыққа барыта тәңіне оғыз. Оларда 100 жүке әлі оғы, бір предметка. Оның қолбары, неке бұл бұл нұртығырдылағы 10 юлардан, әлбәқ күтті атшыду, ағаяқты тәңден көрі үмітмен? Оттан сылылада күтті атшақ саана Каралана білден ер бұл олимпиадаға. Қолығыр бастығы олимпиада 1994 сылдаққа, сақа сәрен бастығы президенті Михаил Николаев ұраты жоғырдақ оғылырден президентскай программа ұлылын. Ол программа чәртшетінен ан бастығытын ұтылды бұта. Ол бастығы олимпиадаға қолығыр Румыния, Аляска, Томскай қораттан, онына сақа сәрен республикатын қамандата күтті бұта бет болдақтарына. Қолыбыр бұйыл фүрбет оқсыз төгілің ұтылдары тұрар бетімде. Бұ сылылар ұстата, өпсая барыта үст түгінші ағыс үстен тақса оғы күттіңі ұлда. Бұ олимпиадаға оны сүрбеттен тақса арасы омұғдойдыларыттан, оны Россия, Мия, сүрбе ағыс регионларыттан, оны сақа сәріттен барыта тобу фүрбет оғыс сылы ағар болдаққа түгінші төтсі үстен тақса оғы күттіңі ұлбыттара. Ондан жүбі жүлдер сөбеға пөтірді әл баққатай қолы бірді физика предметігер. Атын дөлділарттан әмей керелілер болдаға де? Тон, жүлдер сөбеға қолы бірі екке тоқтақ. Подразделенің. Тоқ методическай комиссия. Тоқтарам арар. Келер задачалары бәлемне жүндір. Онына тоқтар бұл жүрділер бәлерден бірі беккен жүндір. Оны қолыбыра бұл задачалары оңырыр тоқтар Московский физико-технический институттен барып, ол Антон заданиялар оңырақшылар. Өксігер Антон тоққа, қолыбыра жүлдер сөбеға тоқ. Тон сақа әріттен әрді бөме олимпиаданан жарықтана ғаджы оғалар, студенттер, аспирантлар, тон оғалар деген студенттер, аспирантлар деген әп, онын алын тағынан ұшталылар, профессордар бар болы. Бар болылар деп. Декоратчылар бет еталылар әп, ғырғыланы еқа болу. Дұра болырын, мен медколышқыла баран кенегер өрін еқпін сені дөде беттер әп. Сағым бейгін үз, қорыққа лоробын үлем суық бен сәлі ағы бет. Оның құлы бұрат емесі стра кенегер
О, лаборант химического анализа я имею программа, да? Да, да. Кини была она пенсионер, предпенсионер, пенсионер категории, заявка там берем все. Работа в России порталга кирен надо, и ветер был бегите рахметигер, без сын ухете кунигер, келен заявка там берем все. Он на медицинской медколледже мне бар болова. Тухалан программа дан кепсектере. Он тоже был холобра медицины тун круг корачулар бит интерьергилдере. Оно холобра ти медсестра все хандыктар баллары. Медицинский социальный уход бар, лечебное дело бар, фельдшер программа тра-хото-хотору бар болуға. Эльбах программа бар. Где работа в России кирен көрерің, 500 курс бар, тоқ бағар бүк. Ведь өйкені өйрақы рөлі сылджерге өйренен сөпті дейбдір. Өйрақы? Өйрене сылджерге өйрақы өлі. Вырако лисел, улелиги жарки хиверен. Улелиги сел жарки хи был рин уверенен все пете, но был категория ищущие работы день категория барда. Улелех, но улетин улардым багар категория был га манны категория сохпол бута. Мед регистратор уряга барда день таллар. Медицинский регистратор кирен работа в России порталга кирен корюхатин сеп. Эби урактехен педагога день не барду. Дополнительно. Педагогика это эмия бар. COP14.ru день сайт кири. Оно каталог бар. Курстар каталог бар. Оно кёрдөн болох. Олох кылгас бирэме халла. Олимпиадаларга ким багалах окуттар ду дени таллар. 15 аста окутты багарар буллагала. Түргөн окустук. Олимпиадага хаманда сүймөрдөнөн турар. Сүймөрдөмө хаманда отур экеттер. Хаманда отур экеттер. Хеп. Хеп, күндөй ылжыттар бар мақтанабын, бүгін әңге бейріге бұға кәлінгет, бұға эфир бұдар кәлінгет, етіндер егетін бөлейіндер біккетігер, онынтын өліғатігер сетейлері бағарабын. Күндөй көрәлшілер бейт білеген аны орты анал өрәқтір тән бейіға бізді бетелілер күттіқтір, онын бейінде күтті бірге болу. Күнді көрәтшілер бет, әйгі өйрәққа оны идаған аллақ, әйгі берені бұхай фирге көрелер оғыд. Дәнтон білеген, бейгем, бөде орты өйрәққа тұттарсы, бәсен хүрбәхіз күніттен сағаланар, онын де бұ өйрәқ орты қағалардан бейгеға бөйін біресті бейтелілер кәлілер, бейді-бейді білейінлер. Дем, ол күрді ғалжыттар бұн күтті. Сақар республикатын Степан Филиппович Гоголев атынан Жукускайда педагогический колледж консультана Алина Анатольевна Куличкина. Петр Иванович Дудкин атынан Жукускайда связь он энергетика колледжін инновационный үліға оны сайдығы директорин сол бұятшы Аял Владимирович Докторов. Жукускайда ты қағасыватын техникумын өреққа тұтар қамығетіне петтір секретарі Александр Никентьевич Егомин. Она Жукускайдағы технология, она дизайн колледжін эпитет секретарі Марина Николаевна Свешникова. Үтті күнінден күнді студия бұтылы жаттара. Дәтін бүгін бігеге сылбыт сарықпул бұл республикатер бар үтчап бұтығар, оғылыр бұтығар, түріп үттірге нанжа ұртон алу үрәқтір қанды кеделерге де білем нелері, қағаңыттын ұтын тұттарсы, қайда қағарын де білейіндері бүгін студияға кәлдегет, оның аяққа мақтанабын. Дәтін бастатан тұран Любов Аркамты едіқтің бағарабын, жәу өрек күхәті бейгей республика өтегер дөхіл бәғы, жәу үлгі-жылғы дөхі бюджет местеті бары олдығына. Өте күніне, бейгеға республика бұдығыр опсая төрдөнекке орты өрек бар. Республиканың барынан татарғанан оры бар, бұл Илин арага онна хоту икке юрак гахата бар. Онна тан бұйыл автатығынша, тан тақа автатығынша төсі сүрбекке бюджет местеті көрілден оварар, орта юрка керерге. Онна тан бұ бәсігін хүрбек үніттен хағаванар, бір келім кампания. Онна бұйыл көрілдері ден оттан икке көріңінен үдіқтарын сөптен, бұйыл госы суға нөңі беректерін хөп болуа, оның бұдан чапчайды дек көп, тоғадетар бұрын болуағаны берері сайт нөңі берелерді. Еду еякутия.ру денінен. Оны тұн берер документнара тұн хембер уварибат тек көп, заявление берерлер, паспортларын ұғау бар, өріқтерін бітір-біттерін тоғы бар, аттестаттарын ұғау бар, 90 класс кәнінен, бейттер 11 класс кәнінен, қартысқа барын, онына медіс мұтырынен. Бұл бір келім кампания бәйетті атыржақын 15 күні көрді ұғауғанарден. Оны ғырық өріқтерге болғана тоқ бар. Әбі экзамен күдік тұттыра барды спорт, медицина, әті культура айын әттітігер.
Олимбована, Олиурахтерге, Атерджахайн, Вонкунь, Гардалова, Рахтуптар Сахнеп, он не объявил экзамен дистанционный, там, Варгарду, Кенеку, Дрюлюлю, Дубли, Камухия, Корругар, Бриеме, Михимбир, Ананар Павлади. Он на тон, хама, я тон, Бахвах, тех, когда были конкурсах, Юрахтер, Медколледж Павар. Круг конкурса дипломов, медицинской колледж, пет колледж, он на финансово-экономический колледж, он на кордоковле анализ статака, он бир джамбата тон каннакирере, хайдики корере, он тон кастердика, он на тон кроме того там были бо бюджет мистетин анахнен, были каннере эльбах повар, каннере кратакагях повар, чон тон кастердика. Нет, он тут не блин, уверях, кахларгар тоби дилен, блин, не реагирует. Он курдует, он был, джуксакая педагогическая колледжка, Алина, где консультант был, где был уверях, джилгар, тоби бюджет, место для холорогутуй, когда тут тарсы, где баригай, тоби блин, не несл джагут. Ага, был приемная кампания, то на некоторых кепсир был лахпуна, был беги колледж подыграл тогда, не документы тох пут, алветер он берет класс, кенитен ухуяни тачтигер, алин сюх класс учиталигар, аби вирахтехен педагогар, алин сюх вирахтехен коррекционный педагогар, он на музыку, он на физкультуру учиталигар. Алтагнан, то есть класс аттестата на мекирах тренцев бигеха, окурдук уяни тетчтигер, музыка, он физкультура, читалдыргар. А то питтерин курдук документу зута бигеха хембир бүгүнгү күнтен аланна, ал бетер бесин он бигес күнтен тарджахайын он бигес күнү гардылы болуға, питтерин курдук эбий тургутулах, иделерге бигеха болалар ол музыка, он физкультура учитала, ол анна тарджахайын он күнү гардылы болуға. Он на Вилге, Верах, Джилбутигар, Эпитерин, Курдук, Документар, Бихеха, Госослуга, Ненге, Олеветер, Еду, Точка, Е, Якутия, Точка, Ру, Ненге, Тутохпут. Он на Вилге, бюджет, местный, это работа Лахпутна, Балринг, Султан, Тайнян, Курдук, Путна, Бихеха, Альбете, Ол Курдук, Ухуяни, Тачтигар, Тохсус, Класс, Тердом без места, он берет класс, кенитен сюрбе места, алан сюх класс учитывал гар бежен места, холор был рина тут поллагана да, кетахтенюр нига у те без места бикарулине, эби юрахтехен педагогар он места, коррекционный педагогка сюрбе места, физкультура учитывал гар тохс класс кенитен он тохс класс кенитен он месте, он берет класс кентен, он месте, он на музыку читал гар, так класс кентен юрбе, он берет класс кентен юрбе месте, тикортук. Барта холбан и кюхисон, печатный месте королина. Это так класс кентен орто балнен кирелер блади. Ага, это бихеха тут тарсы обсен аге и ге бала олох бихеха надо того, барта аттестатерн орто балнен кирелер. Он берет. Он берет класс аттестата, но на тохсус класс аттестата. Ага, физкультура, но музыка учитывала гарабитур гутудин аттимди. Хаста чвёхтан туруага. Сихили, холбор бихиги сайптер кирен, кемин трихир кабит. Он туру нақсын туттар сыгы, оло бидди местел бағы болу, дей бу? Ага, холбор. Ага, былырын бир местене көрір болықтында, ухуяни тәчеттер холбор. 15, алын класс сүйек учитылары бир местаға, 16-го келсер. Бир местаға? Ага, бир местаға. Бир местаға былырын холбор хүрбе өйсе о, күтті бир местаға. Ага, холбор, сен аттестаттары балылары тәң нәхін қалыр түген егер? Портфолио көрірді болу, да? Сенде қайдан жа өреққа ұлағады? Ага, он болыр түген егер, бігеге кім бастан оригиналын бербит кеге, ол енігер тақсын берір. Очоғына тем туық болады, госслуганнан бұйыттым, сканердан баран қолабыра ұйыттым, төхөрке тәхебіне оны қолабыра, өреққа бұйыттан барамын, хаяпқаны қасынлар тұталылар болады. Етенек түгенге, онтын те оригиналын жын бері қоқтақпына бітчаны. Онна болғаны... Етенге қайдағай туға қамы түрде. Аха, онна біле заявка барын, яқыда заявление барын ұйтап бар, ұғам бар документарын, онна біле оға қобыра әддеттен қанына кейрен бағарарын білер бұл бағына. Тутаты тиен тұттырын хөп болғағады, әддетіне хәп. Онтын кені қобыра біле бұғатшы жебір кірді бұғаң, бағын мұнна барығын, бағар ине барығын, қастығырге берен кәбістіқпіне. Жанына біле анкета күдікті бар олғар қанныққа кейрекін бағырағын еген. Жоннан тұқай әгір әдді хоғыс тиен түн әтілбедің күрдік конкурстақ, кем әдді тейбіт
сына ортобавынан ден болар. Оннаттан біле, білеген ортобавы оқыр дүгінен баранар әрте, бұл ғамы конкурстақ үйріқтар бетер. Чучат барды, біл барды, бес. Қас болар, ортобав? Бұрыңы кенінен түйет еген күрдік болу ғызпыта қоба бұра. Түйет бау кенінен, да? Барта бес бова бирим имбир бейинен, онтоп обрам бир агаях тутта хагиндиенен. Оча каз сенаттан буллаган. Да, сенаттан биле барта сумаванам барата ортого баватака келер. Сеп. Онтан жабу республикатор бир эмие бастын уйрак кахтан чукус кадай сибесун энергетика колледж болар, жабу колледжка биел гора жилгар ту ханга улар йилар кирайры туралары ханди келерге биле нинди төхмиестени бюджете бүнкүнгө биле мнайна марат. Тон бу биел биха бұрынғы күлдік өттің бұлырын 200 бюджетіне месте берілі біде. Бұл бұл ана 395 бюджетіне месте көрілінде. Онтон олартон бұл ана сүрін направлениялар бұл ана информационный системы и программирование деген болды. Оны сүрін конкурсында. Ол бұра бейхі, ол бір месте, бюджетіне месте ға 16-та өттіғы кейсер. Основной районлар дейтіғы көрдік қабылды ана бүлі-бүліқтір күтталар. Нюрба улуға, білі улуға, үлінгенерді тәм болуына чүрапшылар, оны ұсалданыр. Холыбыра ұсалданына чүрапшылар, мен ол түрдіңі бүйінді заяп келі. Бұл бұлырын болуына холыбыра түгінші 600 заяп келбеді, опсияны, ол 200 месті. Бұл бұлтыңы мен көргі күдік бұл Хаконин баға кейрен ұқас президент Российской Федерациям бұлготе IT отраслиын болан әрдіққа дүсті де үлдері бұл. Ағыз түгіл әлбәқ оғы өтшіға көбіріп депті? Да, оны күт болады қараға. Олен спрос ұлақан, бейіні үксі бұлдағына Набазе 9-ға, 90 кәндеттен бейі бұл бұлдағына 100 бүйін бюджетті месті әлі қолар бұд. Оныттан 45 месті бұлдағына Набазе 11-сыдығы. Әрдіққа мен бұл әметтен ұлған күштіғақ конкурс болары бұл. Идеалер бит, тоа е тоа епитенко дека информационни системи, програмирање, сетиво системно администрирање, основи безопасности дембар, она радиоелектронна техника дембар, она да, а тоа идеалер балар, она ол идеалер била на сајки киринге тоа спокојно го рахувам се, она барата положение, документи, барата она костанџер. Он тоа тоа хаме толку од талар еден балар до холо бара денник јерак ортонал јерак кириге. Атон хомоях ехин мандык, атон киерлер да инвалидностях и новолар келендер, либо ограниченным возможностях и новолар келендер, но бега по закону беги волан аттестат нан коробит, оно общее, на общих основаниях тен, или оно тох тол год лар коробит тер. Оно дусе атон арай, ну, бу коллегалар бететлер де баллары, хепті бәрі түгенлерігі бейхі ола внутренне положение лақпыт. Оны түгенге ола бейхі ола дополнительный подполиға дебіт. Оны ол подполиларығы қолбыра қандығыра мероприятияларығы конкурстарығы күттігіп болдықтырына. World Skills, молодежіне конкурстарығы күттігіп болдық, сетейгілі ақ болдықтырына. Кеннер баллары үддік болан тақар. Оны күш шанс бар дейхаду. Жантон, жүкіз қайда тұға қағысты бәдің техникумға жабу өрекқа тұттарсы, жабу ел қанды кеделерге бәлемнері, тұқылар елар балылары еға маңызды? Бұл техникума 11 идеға тұттарсары оғылардың тұтабыт, документ. Онны болла ұрыкытың күрдік амай тұға қағысты ба чугас, да? Это агрономия, ветеринария, зоотехния, технология производства и переработка продуктов сельского хозяйства, идеалер, эксплуатация сельхозмашин, лесное и лесопарковое хозяйство, идеалерге, земельно-имущественные отношения и землеустройство. Был он она икки идени. Арыдыбыт, это была технология продуктов питания животного происхождения, ден. Она была водные ресурсы и аквакультура, ден. Идэлерге. Это была Ганебартабир, сайт Утпар, усахата.ру или Нучалы Ясахата, ден, гурит дакатна, и мне так ангелер. Она была Ангелер. Ордук оғылар қанды кеделері талалары, ордук қанды кедеға конкурс үдік болады жыны? Это был Ирингенен көрдіқ қаны,
Амы Иванок Ордук Делер, это было землеустройство и земельное имущественное отношение. Было, допустим, бир бюджетное место, юбе без ого, бар это. Конкурс стоит, амы конкурс стоит. А так, ветеринария, охотоведение и звероводство деньга, оно того с класска не талавит, оно было хеттели, агасты, ого, бир место имеет. А на тебе республика бит дүнен агросколлар бия кабалдар. Улус шүйдүгөтүн таарлакты күрөлү. Жаллар бу оскону битер бит ого бу эге техникада тоттар сергер тухара эби бал кирергер көмө. Аха бар булар дүндү. Эмир би федеральный стартын жолуп бул. Анан тохта эби бал маннагок просто агросколларга бия кирдактарында киндерге плюс байлыргер. Так или иначе. Осколага ди. Ага, оскола бетигер. А так бегет туветнен, конечно, он уголору в первую очередь тулаха тывет. Аттестаты на галла даны, бастака галла даны лават. Допустим, агрошколлар балырынгынан көрдокыны түйерок түмегінен биян төт агрошколлаттан устудиян уверна хиддер, эбилин, ола тоғын, тоғы, опсая тоғын үс. Уверна хидчі бар. Он там был хамой, альбах вернется, это его обилиттен. Баллара, башкулат. Он там же он на тон, когда технология, он дизайн колледжа мебир, бастын, уйрах кыгата болар, беги республика бутыгар, же бы илгы уйрах жылыгар, де дөхөлбах месте, бюджет месте де, белемденен турары, тоғысы ураты бар болары. Беги колледж бут опсайнын картыковсиятаха дүрттен биде Вечер перентолла, бихи бисыл тухары эдер итчаты кере эгеге аян аяр таланнах оғылыру иделен үйретен тахарабыт. Быйыл бихи бюджет месте де 315 месте берелінне, ол 315 месте бихи туттар сатчылары оғылыру бағалақтары лықтақ бітті. Офсайнын бихи колледж бітігар үс отделение үлелер, дизайн патраслям ден хамай улахан отделение он новоллана бихи тутабыт таңыз дизайн дизайнердерин интерьер дизайнердерин ландшафтный дизайнердер онна графическая дизайнерди мы графическая дизайнер бихи хахамай ото үрдүк конкурстах болар опсая хүрбетче ого бир местеге болар эми онна хылы былырыңы көддүрүүнөн кулубур төт целый бес ортоко баллах оголор кирел токтор иделериге Ичинне бихи 9-та класс кенеттен, 11-та класс кенеттен латтыйбыт. Онтон үйренер кемнере 9 класс кенеттен 3 сыл 10 ый үйренерлер. Онтон 11 класс кенеттен 2 сыл 10 ый үйренерлер. Он үсе конструирование, моделирование технологий швейных и меховых изделий отделения бар. Ол болады бихи түрит, бухақахерин түрит нороттара, да? Түйте түйлеғі хоқатан алыр баппыт, өлігін онның иделеғі жұны үйретен тағарарға ылабыт. Ишінне бігі әме 9 класс кенеттен, оны 11 класс кенеттен әме дұтабыт. Истенненгер, оны түйінден истенер иделеғі. Онна үхіс отделение бұт, декоративно-прикладное искусство и народные промыслы ден. Ине болар бігі үс қайысқаннан оғылыру тұтабыт, мос устарын, кастарезы ден. А темир көмес устарын, ювелирное дело, онна мас устарын, дерево обработка ден. Ичинне биги 9 класс кенеттен алабыт, 3 сыл 10 ый үйренелер. Оттон бу декоративно-прикладное искусство отделение уратыта ден, бу оголор уус эре болан такыбаттар кенелер осколага үлелер бараптах. Теңге педагогиканы үйретеннер, преподавательден эми иделеах болалар. Олигин бу ого кылбур усере болбакка осколага изодо чутала болун хөп эби үрэктэгенге даганы баран өлелин сөп технология да чутала болун сөп. Олус чүгөнүн кастаганы токтак ары кен болур да өледи аха кайыс калак болур. Онуттан өсү бир токпут социальная работа ден. Социальная работа алабыт. Ото бу манна 9 класс кенттен 11 класс кенттен онна Кедахтен үйренге эми алабыз. Сеп, Антон, үгес бүгетнен бихи билиген кылгас токтобулга барабыт, эхеге бүхэ фири көрелор огут, ортан ал үйрек кахаларын бирсе битилдере бүгін студия бітерел жытылар, онын ағыз 9-14, 2-19, сүрбекке, 6-12 нөмерге итылар гытын, батсап нөгі гытын тутатына эппетектері.
Анан, кылгас экономикатын көрсөк. Бирибисалганан баран иер олкурдук отон бу кылгастыкта бул нигер технологияны дизайн колледжин петерсегете Марина Николаевна биха идеялары билгендер дебите олкуду халгыс билгендер яган онотон хи сүрүн токут творческий оллагади конкурс быйылгы өрөх жылын уратыта ден саңа кийриде бихи быйыл бу арасыйер дүнен креативный индустрияны хайыннараган бара турарди олонно конкурс ахан. Бу хетте субъект Россия сетте субъектерге эре аханнарда бибиги колледж бит сетте колледжге кирен креативный индустрия тогон сайыннарды пилотный проектка кирдибит олгин быйыл биги ол черчитинен онно аналлах специальностьтер ылыктахбыт эби бес специальность болорда оно аттемери информационные системы и программирование, реклама, музыкальное и звукооператорское мастерство, анимация, онна техника искусства фотографии ден. Обу идэлерге биги 11 класс рекениттен олору лабыт. Төхө местелеган? Бести бюджетный местелектер. Ити бидди тохтарга. Ага, бидди тохтарга бести. Ухкара битти. Угу. Ото оно сенин биги уэрэх бит аяр Эйгегасыгыннах болан бихи уратыбыттен бихи кирер оғылыр, просто ортоку бал аттестатынан болбаха, эбиесе кенелер творческое испытание дене ахалар, онны кенелер урхуй-урхуй дулар. Онна сирей-сирейге кәленнер урхуй аспыт оғы собеседование нахар, онны оғылыр бары били бәйтін таланларын көрдерер, портфолио ағалан көрдерелер. Урхуй дарын, ким тикпит таңастақ болланы, например, таңағын. Аны бу оғобут художественный склоны бітер-біте болуқта? Әбіхәтіліне болбадық. Оны болуқта. Қолбыр оскола, ондық осколаға өреметіқ таланына қоғы бар болуын хеп. Ондық әлбәқтір. Ену білген қолбыр бәлірі әті компьютерге графическай планшеттенге қолбыр әлбәқтік ұрғыдулар оғылыр. Компьютерный тоғын программаларын. Оны жәт ұрғыту ғарға түхөлбәқ Оғыттың тұрғыту бе оның ағар болады. Оттың оғы, аға, бәдін. Колледж құйатшылары. Аға, директор. Бар болар оның приемный қамы құйатшылары. Аны бұл әді бұл әді бітші білді месте үрбелі, үрбе бісті. Әді бұл бір жолақ оғы бұл жабы өреққа кетті. Оның бұл оның тоғыс оғы қылы бұра қалан қалыр. Әхі мониторын бір оңыр болақытшы ғылға батчығы тұттарсыр. Бұл үйрек қабатшығы кейді, бұл қолырғы анан отшығында туық үлегі тұңдарай. Оғынның қоғыр қолымыра, бұл әтілібеден көрдік басқа үйрекқа кейірәйінде болырды бюджетті местеген. Онтан халғы бұл бағана кенелер, ең бір оғы бағаран тұрандар кейректерін, бағарар бұл бұқтырыны еққыда, отшығына жөбілі қатшы төлі Онтан бұлғана, әбәтір бұлғана, ғымбір біле босқа бюджетнеге, ғымбір қандығыр әйірақтар біле түрген байдық туған қабаттар. Отшығына, оғында керекқтін сөптен кемелердікті мемінді көпсетейтін тұқ абитуриент штабы өлі. Онтан бұл үйраққа, ортан алы үйраққа қас сірге мен документ беректі ақын? Олы бұрача бұл Бәлі, оны хапастынан жәтуққа техникумға мей бейді. Покровскайға берек қатын сәп, ЮДК-ға берек қатын, Южный Якутскайға берек қатын сәп, Мирнеге берек қатын сәп, Сөданы Китсуфу, колледж информационы. Оны қас бағарар дейді. Қас бағарар, ограничен. Дегі өрәтшілер бет бияқы қытты халылар, нұйытыларғар бидді-бидділен әппетті Туризмға гид өрегар өренекпін сөптуден. Медицинаға үлі... Иділі, үлі лисылджар, оны туризмға гид. Итіндікке қолу бұра. Гид өттігер бейе қанны өретелдері? Гид, оны туризм өттітінен генгі, бітіне бейе қа Покровский колледжға өретелдер, қанғы сұғығығығар. Бұйы оны түніме әбей бұ бүджетні месті мейін бір көрілі біте. Оны кенелер бұ сайттарғар әме бар болықта, қанды керен, тұғы экзаменін тұттарын, қанды тұттарықтарын әбейденінен. Бейтір сегелі бұл
горячей линии дембар, риен бельсехтерин хэп, бейен оттон түрдін түттін нөмерге, оғанна бардың бағарам берехтері. Бейгі корапытыр IT-технология қанды көрек қығата, гар өренеққа сөбейден талдар. Ата мен, ата әппетін көлдік, бейгі колледж пөтері өренеққа әп, әсі әбейтін бұллана Южно-Якутский технологийский колледжден бар, Нерінгірігі, әсі корапқа бұллана колледж информационных инфраструктурных технологий СФУ, еще была на коротко якутский колледж инновационных технологий Дембар, чаганы терлте, он на Покровский колледж кау юртеллер, еще обидин, он на мирный гиртеллер, вот где вот алта это основной терлте бар. Колбра ортан ал юрха кирерге бир келим экзамену туттарар эбихет надо дугухту. Он на биркелем экзамене хаябапу беге аттестат мүгүнен көрүлүш. Балама. Орто балында харабыраха. Чырапчыга, маяга, медсестра үйрага арылыя дуденей талдар. Иринегер улустар бутыр. Ити бувагына билигин биге те хамы увахан медицина эттүтнен колледж бут, медколледж бар. Кине бувагына улустарынан били бейте анданағы подразделение деп курдуктар арытавы хиджар. Илиндегер дегетин кине бувандыктан оттон бәйлерин сайттырыттан эмеген бир көрөк кап булуктак, оннотон эме бу нөмерден эриена итакка бирехтере. Де бу мисинске кош токсус кенттен үйрөк барды дей биттер сестринске үйрөк ка токсус кенттен алалар дей. Так, сестринскайга 11 кенттен ал барат мен үйдүр бине токсус кенттен болбадак. Онна ме конкурсу үрдөгүн үрдүк бурун кобура чатынча түсүстөн такка хаяп какие бита быйыл дагы нагын бир конкурста оннотон биле эбенет такка эти медколледжге кирерге биле ого кирергер медицинский тетелтен кетти организацияны кетти токтак булуктак целевой договор дагы чогуна чай бинде кирергер ток капсаар онтон эхе целевой индик бардык олубура улус олубура учутал тибет буллагына оннук үрөккө кирергер целевой ден сок. Та би вернехтер не петерин курдук бюджетка хапсуватах полахтер не би телян кирехтерин сеп. Би яха сылга теле бюре барасова алтон тэгинча, ол алтон тэгинча не иккенгы аңардан теле охтерин сеп. Бас тэкэ вирах телегар тэгинча, икки сирах телегар тут тэгинча. Бұха қолан ұчағына бир семестер алтон курдук болады? Ага, ох, бир семестер болбадах, бир сылга алтон тэгинча. Бир сылга. Мен оғым техинспектор, эбетерім чез болым бағарар. Ортан алып үйрөккө кандай туттарсың себеби? МЧСка колобура. МЧС эбетер тех институты. Үй билүүгө баары бар? Технологический техникум. Үй билүүгө баары. Анда туттарсың себеби? Аны ещё мастерской работа. Как раз МЧСка. Аны энергетический оборудование лахтар в рамках федерального проекта «Молодые профессионалы». Иллера был рынка и бытыра, ой, был рынка и нарол мастерской ориентура дахтар. Был рынка. Балаганы маңнеге күнеттен ағылан дәте мастерской дар арылы бытыра. Султан Савақсын дәте маттек базы деққа бұлваға дей, біле әбейбі юрақтарға конкурсынан ағаннар, біле бәлерін юрақтарын тұрғырдан ұттан біле үрімінден, саңа абаргудыманиян атығаннар қаям берілер. Оннаттан әбен бердіққа бұл оғырыр юрақтәлтілер бары өтендік күрттанлар бұл көйі вақтыр оғырыл бұл. Қобыра бұл петколлежка болғана бұл күйін бұл көй біттірі, онына бұл күйін аралығықты ақтарден. Бұл тұғы себәс энергетика колледжігар он әбірбәу вақы көй біттірі, онына мен саңа абаргудыманиянан оғырыл бұл. Бұл технология дизайн колледжігар әме бұл бағағаны еттен әме арылған саңа абаргудымания вақы тұғы федеральный проект и профессионалитет, я не могу истерить, как корбюкет, когда на эти рекламы варигент или биргами эргерди, так варди, а он на бок, а мы просто кача бок я норор, он на киндерами о сангартовар, он им бару. Ити санга иде тухна. Ханга иде тухна, профессионалитет. Ты это профессионалитет, у леля пет был боил у леля тебе, у лахам программа проект кирамран федеральный, на об каче 100 миллион. Көрінне бейеға. Он тойға әуелен коллектив ұлағанды көрі тұра. Онны болла барта ғаңаттық, ғаңады техника, ғаңады оборудование, лабораториядың полностью реконструкция, мастерской. Ол ата оғылыр, еменні производство
по ориентированной, допустим, и отраслевой бар было предприятие бигена, именно он нука бар, киндерга бар было, бигемия бар было так. Вот что он олар разу макетно мол бака, чакчы бы действующий, тут он кабан, влелян, разу производство бар, ордуктен, олен, это профессиональный лет. Он то беги бу устарбелых пет, беги командировка бардах пет, нати устанкеля бите, оно барам бит себе, коребит, нах чуге лох беги туп сагай барта коренне, барта нагалы, оборудование Аллах, кихи уренинере багарар. Он это ведь беги кем битер того бу мандек, уох этой деньги накаиген. Он где олар кататын, борто анал уйрек кахаларгар, бягат идягатин талангат, тут тарсаргатер багарабут. Он то те упсы уттюне. Опсы где месте биди бидилен, эти ханди опсы на хатилы жакай дагы. А жакуска да пет колледжка бияха опсы дах пет. А ол опсы бидигар бартекере исюз биен месте курулер. Тан курдукта эл бах дигне колледжка келен юернер олар бут колбур тосюз чао болахтарна месте бит исюз биен. Ли самай надалахтар надияр олар он кирелер. Баралар тан Джонар Готы генетический некорр был лахат. Ага, кир, он уже документер Мартин Кораллер, ким хайтан котолах. Они были уродманы, когда дехло, брекинул стар, халастар, нам на росе, геки, хайтер, стар, кир, бет, кит, и хочу госу лустар, гет, были коту, рахл, и ты ник бард были. А то, он ну, как бихамия бар, и осы бит была на центр Гедрор. И кюс меселях. И ты уйрахат оттуда. Петра Алексея, уйрахат Петра Алексея 25 пулана, тухпут особи пулан, эти 50 лет советской армии, это пар бы стадион, это спортзал, он кинезиатур. Талы и талы озеро. Он кинезиатур центр готур. И кюс меселях, он был рингедлетон, сюжки не был потоден, коронавирус, ограничения лах. Биди хоскага, тетки холлор, таники холлор, шести холлор. А так, хотулу старта, не имея заявки, ведахтар, хотулу старта, конечно, лагатит, басты очерет, он там уже келилер, там рахул старта, хала. Он там, где Виколечка, ты говоришь? Виколеч, пыт, халтурина, улусага, овсайдах, пыт. Вот ты, дробь 4. Ага, он, но, бихот, он пока агон месте один, это был, он, но, Баста катын тулайы қоғылыру, конечно, бастан келдері атывыд. Онтан уже ими ұрақтан келбет ұлыстыр. Ты қайсыз атын техникалар? Тобе қары ятын, не секрет, ты қайсыз атын мир востребованность. Әлдәрі мөлті қоғызды, до сих пор. Бұлығым болы әйті қоғылыру привлекайды атар. Агрономия специальность, зоотехния, ветеринария, дұқылыбур. Индекс специальности, и обсайдеры полностью группа качает. Он еще и бары полностью. Это техайство, это бары гирелли. Он так раз бедит, репит, вот он девирах, как там баран хандык багария, ага. Огом хайдак, ага, долгую, хайдак, ага, не хайдара болла. И ти я хана на столу бойгин. Вирах халар гарбаллар. А то основойдер, да, бихаб баллар, основойдер быт, оно там Хотя это там телевизор, а то на слово идёт дама сумма такая. Стипендия беребит, стипендия на Стипендия лара бля колантер тут на кай. Стипендия среднему то. Ты не весьма. Вот он социальными стипендиями не имел. Какие-то не чалки, а потом тоус социальные стипендии. Эвиллер. Социальные он тоус. Какие-то не чалки, а потом тоус социальные стипендии. Он это Еще и дебюринер олар отличниктар истегенчат. Да-да-да. А то он были тох глава стипендия, та правительство стипендия, та дене мегим бир были көрүллер. Он на мег конкурстан бараннар оттан были бәйлерін еще и дюк көттір бүйт, уйрақтарегер ду, были номанна кохтақты кыттаннар ду, он тон были көрендеріме анын бар оғымыр көрін стипендия. Аны жіпы ортан алы уйрақтарын бітерділер, әхеге кетен, аналистан мониторингдан көрір көрер, ордук үрелі бараларды, әбетер үрдетіне ду. Обязательно было. Так или иначе, мы отслеживаем, ссылаем мир запрос, куратор, дальше дюрелилер, у них было
где-то трудоустройство один бар, процент, он говорит, то он курдык, то он арыкай бат, трудоустроено. Вот он юрека тухтар, ими трудоустройство один. Он на том бар, то он юрека битер бит чат, кетахтан дюрнен сэп олла? Кетахтан дюрнен сэп, но кетахтан дюрнерге хим бир имейте бюджетный месте курлер, тан на, бле, эльбах, дын чанан месте, болбадах, канам барах, бобра, байыл, сюс месте курлен орар. Сильвуй. Завышны сильвуй динен ахахэп. Он оттон аби бли кардак чупчуване бенеттэк кадеву курдыкта бу бесейну хэттэ күнігер өйюн единый день информирования тен учаван брархэп, единый день информирования для родителей и абитуриентов тен муннях оңровар вопсэхэп. Эте тухтар эте центр опережающей профессиональной подготовки нектэрэкта бунникна кастэрэмову. Кенелэр тухтаргар сайттаргар сылкэгэн бар бувар. То он хэмбир бли юрэх тарэлтэлэрнан осковарнан те юрэх управление образования в Арнанде, когда были доктор Маравар, Ингры Гуруктар, Беллерилер, Билл Маравар, а он Анкиран, доктор Нюб. Я могу найти Ниталлар. Тохсус класс, найти Вирахан Кабаллари, Тохсус класс, не Котугулу Линге Федерации, Убаттар Баттади. Тохсус класс, не Я пока документы принимаю только через госуслуги, да дебитер очно не принимает. Я представитель штаба абитуриент 2022 года дебитер. Ага. Петколледж. Ага, тут был документ, тут там я был рынок курдук, интернет, ага, болар. Это имбир бедигар, кас бидди юрахай, бо бесихнир бекунитте били старт берилин нагне яви курдук поводи асмунун. Имбир бедлергер били штаб абитуриен яви курдуктар балвар. Он там бир келим уахан, кого брадати устар кеннер кобхан оврар тухтаргар бо связан энергетика колледжгар бовар. Баран намустан оврар бовар, бо о отыйн магнайге кунуттен атарчакыйн сюбекунигар дуэ улердин хавир. Овата бир уахан залга били эльбех пай боннар оврар, чаван били устарнан кайдханнар. Он на были, он на кельбит абитуриеннер, кельнер были докторам тутторовар, туры и докторин септиен. Справочник удобно. Справочник удобно по докторин септиен. Эхибазат. Эхибазат яр. Петралис яр. Коротсев 25. Короткий нир. Короткий нир. Бетти. Он на баран то бисер был нахтеди. Пять колледжи битерем баран мет институт кай гета сох кирен септу. Ханны косанно предмет тар тутторари. Холбратон алла юраган пять колледжи битерем баран мет институт кай тар сембар. Метка. Метка. Егейті оқ, үрдігі үріқа керіқтіресе. Олыс жөйді? Оның қаяндар дұ қайдақ тұр. Егейттін, әгеттін дәреден бұл баққа қоғы бұра біле орта үріқ ғатығар хембер біле тұқ, хембер білерлер бұл бағады практическа өттөте бұдан әлбәқ, то есть біле қоғы бұра теория, оны практика дентан қайырығар біле оғы разу тұтатына практика, оны бұра хембер біле бұдан үдетігар бұдан чугас болар. Қоғы бұра үрдік үріқтан кәлбекке хембер біле ары біле Атын нык ұлынар деққа. Онтын орта юрағы бітірбеке үже бастыға ғылын кәнеттен үлі лидер болын сәп, үлі емелі қайдақ тоқ боларын бұдан үшелдік білер. Идаға чугас болар қолығыра. Онтын де бұ колледжгі технология, колледжігер құлабыр бұ айыр құттақ жөн өрінер бұл лағады. Үлені бұлу,
выбрать ник. Ортуколе не буду ларей ходить. Верхтерем битерем бара. Сюрин были урбанга ген баралдара болоду ходьдакту. Тобие выпускниктар бут в основном битерем бараннар улели бараллар. Отто юрага халкан барачилар мия баллар. Но хлорочи графической дизайнеры битер бит оглор ник полиграфической услугаларга дизайн интерьера. Он ландшафтный дизайн, не перебит оларами, беллеринджи, иделеринен, бранули лидлер. Блин, эти направления хайдани хеллерди, кенники, кихибарта, дитин, он оттрон багарар, дизайн он оттрон багарар, тас дитин таханеми. Керек, я гатар дзихи кюхюбде. Ага, линдик телителер эльбени хеллер, чахнай дардаганы. Спрос эльбе. Больше чахнай боланер. Блин, олар, хорохтор, беллеры даганы арналдар. Индивидуальный предприниматель был он. А то на конкурс старите рахнай было в Вардите, Тохкенер, творческая дитнен, а вон там коронер химбир были, там были фирма Вардаганы, эти работодатели, где когда химбир были коррехать, коррехать и хиджавар, он на там были эвенет такого был, сюсов бутыгар были, конкурс были арбитрия, гербене, урвидание были, джокуской коррекенигар, он на ховара был, технология, он на дизайн колледжа. Коррекенигар. И студент, графический дизайнер, он тоже был выпустан, Лукин Василий, Каилах Полбуда. Ага, он тоже был, эхеги уйракка халаргатын бетерем баран, үрдік уйракка, үхіз курстан тақсықтарын, кирақтарын сөпті. Холбронның барды. Үхіз курска... Холбора эхеги уйраккатын бетерділер, онда үхіз курстан білі ұлалар, үрдік уйракка. Очалық басты курстан. Басты курстан. Урод он где-нибудь бара, если видел. Урод курса, экстерна, мигиндент, то вроде мы были. Икис ин курса, че на хаюш тому бадаву, икис курса, а там был он нук, он нук рубетер. Он то не кетахты не урени, колобра бар дон нук. Кетахты не урени, я улин бар, дихе да бар, он то идут. А рая у барта я улин платный был бы там, то ли берут дах. И специальный скаловат, лесной лесное хозяйство один, оно правое соцобеспечение один и вала за техние деньги. А так, толору постоянно бар, юрек, мир, кимеда, куханга, мурбата, мир, ихтеолог, идите, гербелем, не для дуги. Ихтеолог, кен, бар, это, а рейхевлин, профессионалитет полон, хевлин, а опыт улар иде. Это водные ресурсы, ден, и аквакультура, то есть более обширный. Аквакультура, да, объекты, бартым полностью джагали, ихтеология джагаяр, рыбный ресурс, бартым полностью, все, что унутта свеста олны бартын кине жагыр. Хеп. Де көрөчүлөр бүт утат нейталлар полицейский колледж кандидаттарына бетер үйрөнөр кемге заочный дүкөрөхө керек кесип төтөлбүрдө акта болун болдун дептир. Де полицейский ден чагынай даркен это чагынай дар колледждер кене. Төлбүрдө ага. А бетер ону кытта теңге дүкөрөхө керек керегим дөгенде. Теңге үйрөнө хаджан кирбиттере. Заочный бор был. И кюрдгюрка. Юридическая игра холобра бетеркириен хеп лад. Латная игра, да? Тенге юрина хеджан. А то арай бастыка курстан холобра бли бетен кенен бетере нерер, онна дюгюрака бастыка курстан киревен дьетана. Музыкальный уйрак тоқсус класс кентен қанна бары, музыкальный оскола дипломнах боллағана ди. Биха, Джокска, да, педагогическая колледжка, музыку учитывала архитектор, рецепт, тоқсус класс кентен. Тоқсус класс кентен. Асыл дюрин алдыри? Олонно тоқсус класс кентен түйет сыл 10 үй, 11 класс кентен үй сыл 10 үй. Онтан же бұ үтшеттар бұд, әдер специалист болан үйінен тақсан үйірінен бараннар үйлені бұлулары қайындағай? Халбур биха, ага, жокуска да, педагогическая колледжка, балерины, данные дарылан көрдақ бүтіне, әме әте үйраққа кирилері, әме әттонча бірген көрдік. Олар. Она ол халбыттар отут бірген ығыр. Армия бар бұттар, кем түрі бүт, кем қая бұт, үрдетіне бар бұт, ол көрдік. Тұн опцияны лан көрдік бүтінен, тұн ордук үліға кирилерін талалар. Биха, ме енне көрдік, үксеттен айти отрасылы тайды тұр. Айти парк резидентарынан енкерілдер. Он индивидуальный предприниматель, самозанятый, директор, он уже трудоустройство, то он брыгнул латнер, наверное, или акирил, да? Ага. Интересно.
Технология. Тох пар предметтер гер бартер кахлан юраннинер, без тюет полахтерна кирелерге бюджет местедлере кирелерге хаяндан чипчик болугади. Он на хаяндан уйраккарах тубака тас ситилерге спортнанда болун, творческая хайсханнанда болун бартер кеттанихин. Ол ситилерге грамоталарге медальлерге барта уйраккирелерге тир хаяндан тухалыхтара. А то мен эберимден сылахтык документтин берин. Ол документтин оригиналдарын берин тутарсын. Мен тем этоттон уйрахаттар саатчылар, тоқсықылағы, умбересқылағы бітерәтчілер сөпкі идағатын таланғыт, бағарар уйрақытыгер документтарын тутаран, сетегелеқтік тутарсын керер кетер бағарын. Ата мен еме бірем етер бәкке түрге ауыстық. Бүрбәсі жиылаттың жүрілен барабыд. Түркенлік через портал или через госуслуги тургаласу документ наргатын. Бие килдер агит болар, онна ол таханан болла, все оригинал гатын. 15 кагалы бие табыт, раз оригинал гатын 16 кагалы бу болар нәжу болар. Хочу устар ола билет илынан, ола бартым ланықтарын надеп. Де күнді ғылжыттарын бүйін кәлен хитиндер егіт ехін мақтына бұн, онтын же бұ өрек кампанияда әтегіне ахан, оқылар сөбілуриделергер, өрекка керендергер бағарап. Мақталы еқам, күнді көрәтшілер бе жаманан бүгін әйге бері түміктенер, онын де бүгін бәйіға тігер олыс туғалағын тірейіне бірбіп болуқтақыт. Оныттон анығысқы өті күхінгерлі көрсе оққан дер бұлақ бұтты. Оныттон бұ әйге беріне көрін сәңәрін бұн әделі ұстата еқа сәтігілері бағарамын.